Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы, кузь шутэтскон нуналдылэсь одӥг чассэ лушкалом ми, куинь Светъёс. Ум лушкалэ та шутэтскон нуналазы одӥг чассэ, тунсыко но шулдыр ортчытыны луонлык кузьмалом. Но та часты зэм но шулдыр мед кутскоз шуыса, ӵошен кырӟалом но воргоронъёсты атыкай музъеммес утисьлэн нуналэныз ӟечкылалом. Котькуе но учкымон, калыкедлы оскымон, синмаськымон, паймымон, удмурт пи тон, воргорон. Атыкай музъем утись, семьядэ утись, вордӥсь, синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Сьӧд пыръем чебер тусыд, весь крестаса мугорыд, синмаськымон, паймымон, удмурт пи тон, воргорон. Атыкай музъем утись, семьядэ утись, вордӥсь, синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Кӧня нош удмурт воргоронъёс тӥляд? Тынад зарни пиосыд, уно лэсьтэм ужъёсыд, синмаськымон, паймымон, удмурт пи тон, воргорон. Атыкай музъем утись, семьядэ утись, вордӥсь, синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Атыкай музъем утись, семьядэ утись, вордӥсь, синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Атыкай музъем утись, семьядэ утись, вордӥсь, синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Востэм сямо удмурт пи. Тани асьмеос ӵем кылӥськом зэмос воргорон шуэмез. Нош кыӵе со луыны кулэ, мар сыӵезэ лэсьтыны кулэ, сое зэмзэ но зэмос воргорон мед шуозы шуыса. Вот тӥни та сямен, та ласянь котькудӥзлэн аслаз малпанэз дыр. Ну вот, озьы ке но луэ дыр висъяны зэмос воргоронэз, мар висъя зэмос воргоронэз зэмос луисьтэм воргоронлэсь. Вань дыр кыӵе ке но сыӵе тодметъёс, ойдолэ туннэ асьмеос суредалом ӵошен, кыӵе со луыны кулэ зэмос воргорон. Пӧртэм эскеронъёсты лыдэ басьтоно ке, тани, о ведь, асьмелэсь но, аслэсьтым но улон опытме басьтоно ке, вот мон понна зэмос воргорон со нырысь ик кыл кутыны быгатӥсь воргорон дыр. Ачиз понна, аслаз семьяез понна сылыны быгатӥсь, соосты утьыны быгатӥсь адями. Ну, мон капчи сюрес шедьтӥ, шуод-а, мар-а, быръи, мон калыке потӥ. Малпаськыса ӧд уло. Калыклэсь юай, кызьы соос малпало, кыӵе со луыны кулэ зэмос воргорон. Пичиос но вераськизы тӥни та юанлы, кышномуртъёс но, нимаз воргоронъёс но асьсэлэсь малпанзэс веразы. И тӥни таӵе образ кылдӥз милям. Зэмос воргорон со бадӟым, кужмо, усто. Мон малпасько, зэмос воргорон должен луыны кужмо, визьмо. Со кулэ луыны туж ужась но ваньзылы юрттӥсь, мед кин ке уг ке быгаты юрттыны маке лэсьтыны. Дышетскись туж зол. Медаз воргорон лу жугиськись но юись, но жугиськись но юись, со туж урод адями, со нылпиосызлы туж урод пример сётэ. Кыскись но медам лу. Зэмос воргорон, мон малпамъя, со кызьы шуод, бадӟым, ответственный, кин быгатоз мукет адямиос понна но, ачиз понна но заступиться кариськыны. Уз быгаты, ну, кызьы, уз сёты мукетъёссэ, отын янгыше уськытыны, виноват карыны, именно быгатоз юрттыны. Вот мон малпамъя, зэмос сыӵе пиосмурт, со кин быгатоз асьмелы юрттыны. Зэмос воргорон шуо ке, мон сразу син азям адӟисько пиосмуртэз, сыӵе малы ке но ӝужыт со, сильвиро. Сильвиро сыӵе, синъёсыз мур малпаськисесь малы ке но мыным потэ. Мон понна зэмос воргорон со кудӥз бадӟым, номырлэсь уг кышка, жон-жон, возьдаськисьтэм, уверенный в себе, аслыз оскись пиосмурт. Куке со луоз аслыз ачиз оскись, солэн луоз ваньмыз умой. Конечно, удмурт зэмос воргорон луыны кулэ со туж синмаськымон, туж котьмарлы быгатӥсь, мынам малпаме озьы. Но шонерзэ учконо ке, котькыӵе калык пӧлын сямен ик, удмурт воргоронъёс со сыӵеесь, котькудӥз, ну, кӧня ке зӥбытэсьгес, может быть, но асьсэлэн тырмымтэосынызы но, асьсэлэн быгатымтэосынызы. Зэмос воргорон мон понна лякыт со луыны кулэ, могдоос, со кылэз вералома, пыкиськыны со вылэ мед луоз, котькыӵе ужын юрттӥсь мед луоз, кышномурт ужын но, пиосмурт ужын но. Вот со зэмос воргорон. И нылпиос вордыку но со котьку вӧзын мед луоз. Ӵош ми мед утялтом нылпимес. Тунсыко но рос-прос образ кылдэ тани та верамъёсысь. Нош кыӵе меда образъёс пыр зэмос воргоронэз возьматэ удмурт литература? Та юанэн вазиськыны ми малпам туннэ куномылы, кылосбур тодосъя кандидатлы, литератураез эскерись тодосчилы Вера Григорьевна Пантелеевалы. Ӟечбуресь, Вера Григорьевна. Ӟечбуресь. Ну, литературае выжеммылэсь азьло нырысь ик тӥледлы юан сётэм потэ. Тӥ кыӵе воргоронэз зэмос воргоронэн лыдъяськоды? Мон малпасько, воргорон луыны кулэ, вот, кызьы мон, ну, озьы ик шуо ни, тавтология луоз но, зэмос воргорон. Со быгатыны кулэ вань секыт ужез лэсьтыны, именно гурт ужез. Шуом, парсь ке вандоно, парсь но мед вандоз выллем, шулдыръяськоно кулэ ке, эктыны-кырӟаны но мед быгатоз выллем. Машина мед тупатъялоз. Машина но мед тупатъялоз, мед нуллоз. Собере, оглом, воргорон ведь ассэ умой дыр шӧдэ соку, куке со быгатэ кышномуртэз вылэ ӝутыны, ушъяны, кышномуртлэсь чеберзэ адӟыны, со сярысь вераны. И куке со кышномуртэз ушъяса, сое со вераса, со басьтэ аслыз шумпотон, мыным потэ, со сыӵе воргорон, со зэмос. Шуоно ке, литературоведлэн синмыныз учконо ке, вот сыӵе дыр зэмос, рос-прос удмурт воргорон, со дыр Генрих Перевозчиковлэн «Евалег» дилогиысьтыз Роман Петрович Овчинников, валтӥсь героез, со писатель, журналлэн редакторез. И вот со сыӵе адямилыко, со ужаз но туж умой. Семья кусыпъёсыз ӟиго-ӟуго пӧртэм луэ но, со дырысь кышноез кык пол, куинь пол кошкылэ, собере со одно со кышномуртэз утча, со кышномуртэз, со кышнозэ опять вае, пиналыныз кышноез куке кошке, со огназ пиналзэ будэтэ. Собере редакцие пӧртэм гожтэтъёс вуо, шуом, тани общежитиын улӥсьёслэсь гожтэт вуиз, отын кыӵе ке тоже кусыпъёссы умой ӧвӧл. Со мынэ со общежитие, журналистское расследование выллем ваньзэ ортчытэ, пинал егитъёслэн солэн юрттэмез потэ. Вот котьмар ласянь вот сыӵе адӟымон воргорон. Оскымон. Оскымон. Со абсолютно реальной, да, со писатель но, публицист но, журналист но. Вот литературалэсь азинскон сюрессэ учконо ке, валамон, 20-тӥ, 30-тӥ аръёс туж тунсыко со ласянь, кызьы отын возьматэмын пиосмуртлэн образэз. Ну, нырысь ик, конечно, тӥ, шонер верады, со классовой подход, со, да, со адӟиське, шӧдӥське, малы ке шуоно, тани шуомы, Кедра Митрилэсь ик «Секыт зӥбетсэ» басьтоно ке, отын «Дангыр», сыӵе йыг-йыг удмурт воргорон, и автор сое умой яратыса, умой буёлъёсын суреда, соин ик «Дангыр» котьмар ласянь синмаськымон, шуомы. Со отын, тани сыӵе отын вань сценаез, куке ваньмыз сюрлуэн арало нянь, и вот куке со араны лыктэ, со аслэсьтыз удыссэ но ара, дыдыклы но юрттэ, ваньмызлы со юрттӥськыны вуттэ. И ваньмызлэсь зол ужа. Вот зэмос батыр кадь, шуом. О, ведь. Суредамын но со гондыр кадь, сыӵе со, тазаен, озьы со суредамын. Одӥг сюлэн одӥг басьтэменыз со туж трос бадӟым басьтэ ини, о ведь, араны быгатэ. Отын ик мукетыз персонаж, Егошка, кудзэ тодӥськомы, со ӟучомем мар ке, о ведь. Со, солэн вылтусыз но, портретэз но, шуомы ини, сыӵе суредамын, ымныраз меньёсыз вань, нырыз но, пе, солэн одӥгез, одӥг нырпелесэз, пе, бадӟымгес мукетызлэсь и так далее шуыса. О ведь, возьматэмын. То есть солэн огъя вылтусыз но серемес, и собере огъя поведениез но серемес, со ужаны но лентяй, шуом, о ведь, вераське но удмурто-ӟучо, и вот сыӵе, аслаз ноку но позициез ӧвӧл. Валамон, озьыгес луыса кошке, ну, со произведениосты вераны быгатӥськом, «Катя» произведениен Филипп Кедровлэн озьы ик, о ведь, тодӥськомы. Гаянэз басьтоно ке, Гаян гожтэмын 36-тӥ арын, отын тоже Гаян положительно во всех смыслах, куке асьмеос адӟиськомы, со потэ нюлэскысь, вот, нырысь лыдӟисьлы возьматэ, кызьы со нюлэскысь потэ, ӝужыт, вот, сыӵе ик удмурт батыр кадь, веськрес, суд йырсиё, пельпумаз сёрку ошемын. И вот суредъёсысь вот богатырь, батыр, соин ик прям выжыкылысь герой. Вот со произведениос, кудзэ верамы, со ваньмыз пиосмуртъёсын гожтэмын, о ведь, но со дыре ик тани Ашальчи Оки 20-тӥ аръёсы кылбуръёсаз пиосмуртлэсь образзэ кылдытыку, солэн кык пӧртэм пиосмуртэз. Одӥгез сыӵе кыӵе ке но чебер, умой туганэз, кудъёсызлы сӥземын кылбуръёсыз но, со туганэз асьмеос вылтуссэ но кадь ум адӟиське но, но тодӥськомы. Ну, лушкем яратонэз. Лушкем, да, тодӥськомы, Ашальчи Окилэн героиняез солэсь синмаськемын. Вот со котьмар ласянь, дыр, умой. Нош социальной кылбуръёсаз адӟиськомы пиосмурт, «Пуны» кадь кылбурез вань. Пиосмурт юэ, калге, вот аслэсьтыз кышнозэ жугыса возе. Вот сыӵе вашкала удмурт гуртъёсын улон, и Ашальчи Оки кышномуртэз жаля, сыӵе пиосмуртэн улэ шуыса, о ведь. Вератэк кельтыны уг луы, дыр, Гердлэсь «Матӥ» гожтоссэ но, малы ке шуоно, отын тодӥськомы, сыӵе чебер удмурт ныллэн образэз, тусбуез возьматэмын. Но ведь со Матӥез гурт калык уг вала, как раз гурт калык ӵемысь пиосмуртъёс сое, в общем-то, кулон дорозяз вутто, шуом, о ведь, мыскылляло, ултӥяло, чеберезлы луыса, сое котькызьы ултӥяло. Вот лекос чебер, со удмурт сыӵе традициын малы ке но урод шуэмез возьматэ. Лекос чебер ӧвӧл луоно. Огшоры гинэ чебер можно луыны, а лекос со урод. Со урод. Ваньмызлэсь висъяськоно ӧвӧл. Ӧвӧл висъяськоно. И вот со ласянь ик как раз Матӥ лекос чебер луэменыз, вот, сыӵе пумыз произведениелэн печальный, урод, драматической. Нош война бере, дыр, ожгарчиос, ожгарчи со, зэмос воргорон вал ведь война бере литератураын. Да, улонэз тупатъясь, и туж трос сыӵе произведениос, тужгес но прозаын, куке войнаысь бертэм воргорон, со луэ колхозлэн председателез, со луэ сыӵе парторганизацилэн секретарез, со сыӵе ваньзэ шонер лэсьтэ, кызьы кулэ, ваньмыз солэн пӧрме, сыӵе произведениос туж трос. А 90-тӥ аръёсы, тани шуак тодӥськом, озьы ик воштӥське герой. Нырысетӥ планэ пото бандитъёс, и котькудӥз, ну, шуом, бызьыны вуэм нылъёс, быземзы потэ узыр адямилы. Малы ке шуоно, горд пинжакен. Шуом, коньдонлы отношение воштӥське, улонлы быдэсак отношение воштӥське. Вот тани татын, 90-тӥ аръёсы, кин со зэмос воргорон удмурт писательёслэн? Ну, тӥ со стереотипъёсты, кудъёссэ тӥ али верады, со, мыным потэ, ӟуч литератураын ӵемгес пумиськись образ, ӟуч литератураын, ӟуч драматургиын, шуомы. Вот удмурт литературае со горд пиджакен воргоронъёс удмурт литературае ӧз лыктэ но ӧз пыӵалэ. Али мыным со туж тунсыко потӥз. Умой-а со, урод-а, уг тодӥськы, но... Ар-Сергийлэн вал пьесаез. Но со... Тонэ кожай вал югдытык, мон отын шудӥ но вал кадь ай. Одӥг-ог вань сыӵе пьесаос. Но со, шуомы, кыӵе ке но однодневкаос выллем луизы. Со литературалэсь ымнырзэ ӧз возьматэ, шуомы. Удмурт литература кӧня ке мукетгес азинскиз-а, мар-а. Всё-таки удмурт литератураын 80-тӥ, 90-тӥ, ну, аръёсы, 2000-сэ но, дыр, на малпасько, сыӵе гуртысь городэ лыктэм воргорон но пыдулзэ ыштэм воргорон. Тани шуомы, Четкарёвлэн, Олег Четкарёвлэн тросэз произведениос, «Чагыр но Дыдыкез», «Пиртэштолэзь», «Кыӵез» произведениосыз. Куке воргорон уже, сыӵе пыдйылаз арлыдогес воргорон гуртын уг шедьты аслэсьтыз интызэ. Ар-Сергийлэн но сыӵе веросъёсыз вань, шуыны луоз. Собере тани 80-тӥ аръёсы Пётр Черновлэн «Казак воргорон» повестез, тоже тодӥськом, со гуртысь потэмын, солэн туж потэ луэмез, со туж умой фотограф. А берлогес потэ луэмез оператор. Оло кӧня пол со туртте Москвае пырыны ВГИКе, валамон, отын со уг быгаты пырыны, со вала, отын бадӟым коньдоно адямиос гинэ быгато пырыны шуыса. И тоже кылдэ сыӵе разочарование, да? И улонэз тоже трагической, со аварие сюрыса быре. Соин ик вот сыӵе кыӵе ке но пиосмуртъёс, кудъёссэ шуом, не ко двору шуысалзы ӟуч сямен. Сыӵе геройёс луо. Сыӵе геройёс прозаын туж трос шӧдӥсько. Но со дыре ик туж тунсыко, вот лыктэ типаж, сое адӟыны луэ Лидия Нянькиналэн веросъёсаз, яке Ар-Сергийлэн но веросъёсаз вань. Матвеевлэн. Пока Матвеев сярысь. Вот мынам нимысьтыз верасько. Потэ Сергей Матвеев сярысь. Да, Нянькинаез но Ар-Сергиез верано ке, соос кылдыто сыӵе образ чудик, шукшинский чудик шуиськомы, о ведь? Шукшин сое 60-тӥ аръёсы кылдытӥз, а асьмелэн со 90-тӥ но берлогес. Куке Нянькиналэн вань веросэз шузи-мази, вань солэн веросэз шудпуйы, Ар-Сергийлэн «Пӧримонэн кокроке», по-моему, озьы ик нимаське. Куке сыӵе чуть-чуть гуртысь тоже со пиосмуртъёс, воргоронъёс потэмын, но кӧня ке соос наивнойгес, кӧня ке соос та улон шоры учконзы висъяське. Но соос, шуомы, соосты жаляно, жалян мылкыд уг кылды. Со шоры учкыса валаськод, вот соос озьы дыр зэмзэ улоно, малы ке шуоно соос эрекчаськыны уг быгато, соос нокинлы уг вожъясько. Соос ас удыссэс нуо но нуо, соос туннэ нуналын уло. И вот как раз мукетъёсыз, кудъёсыз ваньмызлы вожъясько, кудъёсызлы ноку но коньдон но уг тырмы, эшшо но малы ке но мукетъёсызлы кулэ. Вот сооссэ, та геройёсты но мукетъёссэ учкиськод ке, малпаськод, вот именно таосъя дыр улоно, вот сыӵе аскетъёс соос, шуомы, довольствуются малым, но соос туж шудоесь ас понназы. Нылкышнолэн воргоронэз возьматонэз но воргоронлэн воргоронэз возьматонэз литератураын висъясько шуыса вераны луоз-а, нош нырысь ик но маин висъяське? Ну вот, Туж тунсыко юан, тани мон басьтысал, кӧня ке примеръёс вылын даже возьматысал, кызьы нылкышно лирикаын вот пиосмуртэз возьмато, о ведь. Со, шуимы ни, Ашальчи Оки туж ик, туж ик портретъёсыз ӧз суреда, нош берло нылкышно лирикаын, ну, со нимъёсты асьмеос тодӥськомы, 80-тӥ, 90-тӥ аръёсы. И тани мынам вань кӧня ке примере, кызьы, ну, тани, кстати, Ашальчи Окилэн но вань. Учкы, кызьы со пиосмуртлэсь вылтуссэ суреда, и кыӵе пиосмуртлы со синмаське. Йырсиед бабылез, тон ачид бубыли, бубыли кадь ачид тон капчи. Синъёсыд кизили, мон тыныд синмаськи, кизили синъёсад мон выйи. Ну, вот пиосмурт сярысь кыӵе ӵошатонъёс но эпитетъёс. Кутянова. Визьтэммымон чебересь синъёстэ, кыӵе нылмурт чупалля ни туннэ. Чернова. Дуннеысь со самой, самой чеберез. Тӧл кадь сэзь но мугорын веськрес. Синъёсыз кадь, синъёсыз сильсьӧд сутэр кадесь, чигалэн кадь сьӧд-сьӧд йырсиез. То есть сыӵе бадӟымесь эпитетъёс пыр, сыӵе, озьы ик, шуомы, прямо батырез кадь, выжыкылысь героез кадь суредало. Собере на Кузнецова гожтэ: тон тулыс, мон сӥзьыл, тон визьмо, мон шузи. Практически вот озьы. Кутянова: синъёсыд чагыр ин, учкиськод, бурдъяськод, киосыд небыт тӧл, йырсиме вешаськод, мылкыдыд ӵук шунды, улонме шунтӥськод. Вот ваньмыз сыӵе бадӟым пиала пыр учкыса кадь, лупа пыр учкыса кадь, ваньмыз бадӟыматыса, юромо чеберъяса, даже нылкышно ассэ чуть-чуть улэгес пуктэ, ултӥя, тон визьмо, мон шузи. Вот, ну, малы ке шуоно, вот нылкышно зэмзэ но утча аслыз шуныт ышык зэмос воргорон вӧзын. Соин дыр. Валамон, туннэ нылкышно кылбурасьёс тазьы гожъязы ке, со серем потоз ини. Малы? Кӧня ке, и кышномурт воштӥськиз-а? Туала нылкышноос таӵе бадӟым эпитетъёсын пиосмуртэз уг ни суредало. Туэ. Нырзэ медаз ӝут шуыса, синъёссэ чилясь уз кары ни. Ну, уз ушъялэ ни. Ну, татысь ведь асьмеос кӧня ке адӟиськомы, шуомы на, сыӵе, ну, фольклор традициез. Куке вот озьы сокем, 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 о ведь. Прямо, ах, с каким-то таким придыханием, шуомы. Туннэ со эмоциос кӧня ке лапкамын. Туннэ, малы ке шуоно, удмурт нылкышно лирикаын но нылкышно ни ачиз самодостаточной. Со ассэ но, и собере эпитетъёс но. Тон визьмо, мон шузи, практически со ассэ озьы уз ни возьы, уз ни возьы. Азьло шуо ке вал: ой, чебер воргорон, али ой, крутой, шуо. Ой, визьмо, ой, быгатӥсь, шуозы, уж бергатыны, азинлыко, коньдон поттыны, азинлыко. Ну, мыным тани син азям пуксе, вот егитъёслэсь вераськемзэс кылӥськод ке, крутой кыл больше тупа соослы. Машинаез вань ке, со зэмос воргорон. Ну, наверно, но тодӥсько, прямо дыр крутой шуыса кылбуръёсысь лыдӟеме ӧвӧл ик но, хотя удмурт кылбурчи сайтын, огинын, мар но, мар но уг гожъяло. Но мон соосты лыдӟисько, сыӵе кылбуръёсты, ну, со литератураез уг возьматы, со сыӵе висён, пужы кадь висён, со аръёсъя ортчоз, шуом. А воргорон кызьы возьматэ воргоронэз? Ну вот, кыӵеен солэн, оло, ассэ адӟемез потэ? Вот оглом шуиськом ке, вот поэзиез ик басьтоно, о ведь, та вакытысь. Конечно, тужгес но синмаськымон, наверно, кылбурчиос Эрик Батуев, Захаров, шуом, Матвеев. Ну вот кыӵе отын воргорон суредамын. Пӧртэм, яке Михаил Федотов, шуом, Захаровлэн но Федотовлэн, конечно, воргоронэз туж сыӵе удмуртлыкез утчась воргорон, туж зэмос удмуртлыко воргорон, о ведь, аслэсьтыз выжыоссэ тодӥсь, ас анай-атаезэ гажась, утись, нылпиоссэ, значит, воршуд, нылпиоссэ будэтӥсь, выжыос, нылпиоссэ удмуртлыко будэтӥсь, шуом. Вот сыӵе воргорон, вот сыӵе кылбурет. Матвеевлэн, мукет шуиськомы, солы асьмеос ум тодэ, со удмурт яке ӟуч оло кин, пӧртэм культураос, сыӵе ик Эрик Батуевлэн но, мон шуисько, Эрик Батуев со нырысез, дыр, сыӵе абсолютно космополит. Яке мон шуисько, Эрик Батуевлэн лирический героез фаталист, сыӵе пиосмурт. Со улэ вот туннэ нуналын, улонлэсь ваньзэ басьтыны туртыса. Кышномурт ке, со самой чебер мед луоз, вина ке, со самой ческыт мед луоз, кыӵе ке кузьым ке, самой дуно кузьым мед луоз. Вот сыӵе кӧня ке фаталист. Со улонэн, со асэныз но шудэ, со кышномуртъёсын но шудэ, со улонэн но шудэ. И всё малпа, кин кинэ вормоз. Мон-а вормо та улонэз, улон-а монэ. Вот сыӵе герой лыктэ. Мон валай, нылкышно кылбурчиослэн но гожъясьёслэн синмынызы учконо ке, зэмос воргорон луыны кулэ чилясь синмо, мылкыдо, мылкыд сётӥсь, ну, сьӧд-а, тӧдьы-а, ну, визьмо нырысь ик, воргорон лэзе ассэ туж шӧдӥсь но луыны, улон-вылон сярысь утчаськыса, мылкыдъёсаз, лулъёсаз бугыръяськись но луыны быгатэ. Лэзе аслыз воргорон сыӵе луыны. Мон малпасько, шонер, вот пиосмуртъёслэн, пиосмурт гожъясьёслэн творчествоязы всё-таки воргорон малпаськись, бугыръяськись пушказ, улон шоры сэзь учкись, улонэз мертась, шуомы. А кышномуртъёслэн, кышномурт гожъясьёслэн творчествоязы всё-таки саклык висъяське пиосмуртлэн вылтусыз вылэ. Но визьызлы. Ну, визьызлы, но со философ ӧвӧл ини. Тани мынам литератураысь васькем потэ туннэ улонэ. Вот вань сыӵе ещё веран, зэмос воргоронэз лэсьтэ, пе, зэмос кышномурт. Кызьы тӥ учкиськоды тӥни та веран шоры? Мон малпасько озьы, но одӥг ласянь зэмос воргоронэз лэсьтэ зэмос кышномурт, но мукет ласянь мукетыз но веран вань. Визьмо кышномурт, визьмо кышно, пе, уг вордӥськы. Визьмо кышноез, визьмоя солэн картэз, кыӵе пиосмурт со вӧзы. Сыӵе ваньмыз герӟаськемын. Соин ик вот, наверно, зэмос семьяын кышномурт но зэмос луыны кулэ, воргорон но зэмос луыны кулэ. Соку, наверно, семья зэмос кылдэ. Зэмос кышномуртъёс верасько зэмос воргоронъёс сярысь. Азьланьтӥськомы телеадӟытонмес. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниен но «Удмурт дунне» газетэн ӵош ялэм «Адӟем карымон» калык юалляськон йылаз-пумаз вуэ, гажано учкисьёсмы. Кин ӧз вутты на куаразэ сётыса, адӟем карымон соослэн малпамзыя воргоронъёс но кышномуртъёс понна дыр тэле, 1-тӥ южтолэзе, берпуметӥ нунал. Вить номинациен быръёмы нылкышноосты но, тужгес тунсыко но усто пусйымон, адӟем карымон нылкышноосты но воргоронъёсты. Тани таӵе со номинациос: наука но дышетон удыс, культура но искусство удыс, кудзэ меда, гурт удыс, кивалтон удыс, политика удыс но уж бергатон удыс. Тани та номинациосын пусйиськом, быръиськом тужгес адӟем карымон нылкышноез но воргоронэз. Нош 2-тӥ южтолэзе Ижкарысь одӥгаз шутэтскон интыын ӵошен сӥлы каромы, данъяломы та быръем адямиосты, тужгес трос куара люкам адямиосты. Но тани верано ке та конкурсъёс сярысь, зэмзэ но асьмелэн отын гурт удыс пыртэмын, со туж умой. «Удмурт дунне» эшшо нимаз, малы ке шуоно, тросэз калыкмы гуртын улэ уга, нимаз ортчытӥз сыӵе «Гурт адями», 2016-тӥ ар понна «Гурт адями» конкурс. Отын кыкез, куинь вормисьёс пӧлысь кыкез зэмзэ но воргоронъёс, зэмос воргоронъёс. Одӥгез улэ Шаркан ёросысь Карсашур гуртын. Ойдолэ матэгес соин тодматскомы. Карсашур школаысь дышетскисьёс понна физкультураен урок тужгес яратонэз. Малы ке шуоно, нуэ сое Николай Вахрушев. Шарканын но, элькунамы но та ним тодмо. Спортъя мастере кандидат трос гинэ азьветлӥсь спортсменъёсты будэтӥз. Туж умой дышетӥсь, туж умой со тренер. Пиналъёс сое ваньмыз ярато. Ну и коллективын но как-то всегда бен ог-огмылы юрттыса улӥськом вал вообще-то. Школаын верано ке бен, пиналъёс туж со борды карисько. Со, может, быгатэ озьы пиналъёсты ужатыны. Милям ведь школамы вообще но спортивной, можно шуыны. Милям пиналъёсмы но всесторонне развитоесь, мон шуысал, соос котькытын куасэн но бызьыло, баскетболэн но али шудо, волейболэн но шудо. Котьма карыны быгато пиналъёсмы, и со ваньмыз со Николай Васильевичлэн вообще-то заслугаез. Интересовать карыны быгатэ пиналъёсты. Куасэн бызьылон, капчи атлетика, волейбол — та ӧръёсын тужгес трос вормонъёсыз Николай Васильевичлэн. Ачиз спортэз яратэ бере, быгатэ та удысэ кыскыны пичиоссэ но, бадӟымъёссэ но. Со мынам тренере, мон куинетӥ ар ветлӥсько ини, как бы, волейболэ шудыны. Со мыным воштӥз атайме кадь. Со кесяське ке но, куаразэ но, ну, ӝутны выре ке но, сое воспринимать каркод, как будто со тынад атаед, анаед кадь вера. И каждый раз выркод умойгес, золгес тыршиськод лэсьтыны, вань янгышъёстэ тупатыны тыршиськод. Та верам улын гожтӥськыны дась Карсашурын но, ёросын но ваньмыз спортэз гажасьёс. Николай Вахрушев сюлмыныз висе ужез понна. Адями маке писпу мертэ ке, маке но плодзэ витётэ. Мон урокын но, тани тренировкаосы но нуисько, просто уроке гинэ уг мыныкы, отысь мазэ ке но витько. Но нырысь ик пиналлэн мед луоз здоровьеез. Здоровьеез мед луоз. И, ну, бен, отысь ик кыӵе ке но результатъёсыз но луо на ай. Мон Николай Васильевичез одӥг кылын характеристика сётысал: со висись адями. Котьма понна. Со висе, сюлмыныз висе ужез понна, сюлмыныз висе пиналъёс понна. И вот соин ик со дырзэ но, номырзэ но уг жаля, ӵукнаысен ӝытозь со, может быть, школаын улыны. Висись гурт ласянь но. Аслаз родной пиналъёсыз понна висе, котькудӥз понна, котьку сюлмаське. То есть, шуысал, кышноез, наверно, шудо, потому что туж оскымон, надёжной семья куспын но адями со. Мыным Инмар сыӵе шуд сётӥз, вань улыт ӵожам мынам сыӵе адями бордам шуыса. Солэн, дыр, ӧвӧл-а, мар-а, урод сямъёсыз но кадь, мыным потэ куддыръя. Со сыӵе оскымон, со сыӵе тунсыко адями, кудӥныз ноку но мӧзмыт ӧвӧл, кудӥз вылэ котьку можно пыкъяськыны, оскыны солы гуртын но, школаын но, нылпиос пӧлын но, гурт калыкын но. Кӧня ар улӥськомы ини, мон солэсь одӥг ужезлэсь но кер ӧй на поты на ай, мон соин котьку но данъяськисько, кызьы со ассэ быгатэ возьыны, кызьы со ассэ быгатэ пуктыны, кызьы со ужаны быгатэ. Ӟеч кузпал, оскымон эш, сюлмо атай, кыӵе кылъёсын эшшо дунъялод зэмос воргоронэз? Николай Васильевич Ирина кузпалэныз будэтӥзы кык нылпизэс. Пизы али армиын, атаез кадь ик эшъяське спортэн. Нылзы Ульяна дышетске 11-тӥ классын. Ӵапак солэн атаез сярысь гожтэм статьяез вуттӥз героймес «Гурт адями» конкурсын вормон дорозь. Алигес тани солэн именникез вал, вордскем нуналыз, мон малпай туж тунсыко кузьым лэсьтыны. Малпай статья гожтыны, но тани директормы Ольга Михайловна вераз, конкурс ялӥське шуыса, и малпай, туж умой отчы луоз сыӵе статья гожтыны но бадӟым кузьым атае лэсьтыны. Туэ мыным 50 арес тырмиз бере, семьясэ возьматыны да кузпалы газет возьматыны кутскизы но, маке лыдӟи пе но, лыдӟи но. Малы ке но мар но адӟи, опять лыдӟи но, шуэ, соку гинэ валай но, фотографизэ адӟи ке, мынам шуак луиз, о, мон адямиез туж печатать но, татын ик пушкам тырмиз, о, бен, шумпотыса, о, туж шумпотӥ но, шуак. Озьы луиз, сое бен тӥни районной газетын но гожтӥзы вал. «Доброе сердце», «Ӟеч сюлэм» конкурсын одӥг-кык мед юрттозы шуыса районысь но улӥсьёсыз. И тӥни нырысьым малпалэ вал но, сое огез-кыкез, мон кылзӥськисько ини, школаын но голосовать-то, сое мыным звонить-то, милемлы но пе список ваем деревнясысь но, сое соиз понна мынам шуак луиз, контактын учкиськом но, быдэс районысь спортсменъёс но, ученикъёс но, кин мыным тодэ, сомында, даже мукет районысь но тодӥсь тани тренеръёс да спортсменъёс голосовать тӥллям мон понам шуыса. Вот соиз, о, пушкын кыӵе ке умой луиз мыным. Николай Вахрушев «Гурт адями» конкурсын «Ӟеч сюлэм» номинациын вормиз. Таӵе бадӟым данъет понна со юри ӧз ужа. Со улӥз но улэ, кызьы улыны кулэ зэмос воргорон. Гурт адями. Таӵе дано нимен пусъемын эшшо одӥгез удмурт воргорон. Сьӧлта ёросысь Кильмезь муниципал кылдытэтлэн тӧроез Олег Пчельников туннэ со милям куномы. Ӟечбуресь, Олег Викторович. Ӟечбуресь. Ӟечкыласьком тӥледыз таӵе вормонэн. Бадӟым тау. Тӥ понна со возьмамон вал-а, яке паймымон луиз-а? Ну, паймымон-а, мар-а шуод, мон сое ӧй но тодылы, можно сказать, ӧй но возьма. Кытысь со, мар кылдӥз, ну, тӥни улӥсько мон пичи гуртын, и отын вань, везде ведь, каждый гуртъёсын активный адямиос вань ведь. И отын мынам тоже вань Людмила Ивановна Столбова. Со, видно, гожтэм «Удмурт дунне», очерк-а, рассказ-а шуод, и сое поттӥллям конкурсэ. Но тӥ шӧдӥськоды дыр гуртъёсты, кылдытэтысьтыды, муниципал кылдытэтысьтыды, гуртъёсысь адямиослэн гажамзэс. Соин ик паймымон, оло, ӧвӧл но вал сокем. Ну, али шӧдӥське кадь но, 2012-тӥ арын кутскыкым ужаны, думаю, кызьы ужалом, ӝӧк сьӧрын-а пукод, калыке-а потод, кык-одӥг толэзез ӝӧк сьӧрын пукса, думаю, это мынам ӧвӧл со уже, мон колхозын ужам бере, мынам уже адске вал, что вот мон подосион дасяй, йӧл кыски, уксё ми сётӥм, а татын ӝӧк сьӧрын пукса, бумагаосты учкыса, малпаськисько, что емышез ӧвӧл кадь. Да, мынам уг адӟиськы мон ужме, да. Собере 2013-тӥ арын тӥни уксё кылдэм бере, милемлы уксё кутскизы сётъяны, и соку тӥни ужмы кутскиз ини умой адскыны. И со и дорожный фонд, и благоустройство, тани сюресъёсты кутскимы калтылыны, жуг-жаг калтыны. И вот соку уже мон аслым малпаськыса верай, что да, уже али табере адске ини, кытӥ тӥни дэри ульча вал ке, отӥ гравий, щебень карком ке, да, и сюресъёс умой, калыкъёслэн но мылкыдзы умой, кытын тыл ӧй ке вал, тыл кыскимы, да, и тоже туж калык адске ини, что соос шумпото и благодарность асьмелэнлы, главаослы возьмато ини. Тани тӥляд со муниципал кылдытэтады 12 гурт пыре. Котькудӥз понна тӥ кизили-а, яке гуртэн-гуртэн-а? Курласьёсыз но вань дыр соос пӧлын-а, 12 гурт пӧлын? Соос курласьёсыз всегда, конечно, вань, но соос ӧжыт, ӧжыт ини али, конечно. Кутскыку, шуко, туж секыт вал, уксё ӧвӧл, соослы сюрес кулэ, татчы тыл кулэ, отчы магазин кулэ, отчы почта, медпункт. Всякий ведь соослэн запросъёссы калыкъёслэн трос. Тӥни али ньыль ар ужаса, как бы каждый гуртын уже мон как глава соослэн луи ини. Мон каждый корка кисратэк могу пырыны, йырме ӝужыт уг ӝутскы, да. Ага, огкадь кариськиськоды, да, каждый адямиен, пересь-а, пинал-а, как бы хочется подойти, выслушать соослы, да, кусыпъёссэ, кыӵе соослэн проблемаоссы, и чисто вот юрттыны мылкыд сыӵе вань. А вань улӥсьёстэс нимын-тулын тодӥськоды-а, тодмаськоды? Почти, да, чисто тодко. Ну, кудъёсыз тани уг-а вань прописатьтэмын но, соос уг луо, вот соосты в основном-то ум адӟылӥськемы. Со же не секрет, что чисто озьы асьмелэн трос калыкмы улэ. Но тӥни тӥляд юрттӥсьёсты но вань дыр, котькуд гуртын, шуиськоды, кыӵе ке но азьветлӥсьёс вань, кудъёсыз понна озьы ик куаразэс сётыны быгатысалзы улосчиосты, ведь кинэ тӥ асьтэос пусйысалды тани таӵе адямиос пӧлын? Юрттӥсьёс, конечно, каждый гуртын вань, и тӥни али тӥ асьтэос тодӥськоды, ветеранское движение туж умой кылдытэмын, соос мынам первый помощь. Да, соос первый юрттӥсьёс, но мон соослы тоже чисто ми администрациен юрттӥськом. Депутатъёсы мынам туж каньылэсь, соос энергичноесь, чисто юртто тани, можно даже вераны, Зорина Татьяна Никитьевна, Караваев Виктор Гурьянович, ну, чисто соос второй созыв кылизы, Базилевских Пётр Ильич, колхозъёсын но чисто ӵош улком. Григорьев Валериан Иванович, Валеев Николай Александрович, чисто, шуко, медпунктын но ужасьёс, ветеранское движение тани ми, может, не везде, но милям одӥг гуртын ветеранское движение вань, ми каждый юбиляръёсты ветлӥськом по домам, поздравить кариськом, и калыклы туж яра, соос туж шумпото, что ми отчы ветлӥськом корказы, ми без предупреждения вуиськом, тодӥськом, учёт вести кариськом и ветлӥськом озьы поздравить карыны. Зэмзэ но, арлыдоослы ведь мар туж дуно, саклык висъям, саклык висъям дуно. Да. Вот тани гурт поселениос сярысь верано ке, асьмелэн трос поселениос, кудъёсыныз кивалто нылкышноос, воргорон кивалтӥсь сямен. Кызьы тӥ шуысалды, мар ласянь вот воргоронлы капчигес но мар ласянь секытгес поселениен кивалтыны, гурт тӧро луыны? Ну, маиз секыт шуод, наверно, татын котькинлэн аслаз подходэз должен луыны ведь, что кышномурт, что пиосмурт, калыкен, кызьы мон малпасько, калыкен одӥг ужрад быгатӥд ке лэсьтыны, чисто тынад пӧрмоз. Одӥг кыл шедьтыны кулэ. Да, одӥг кыл шедьтӥд ке. Висъяны кулэ ӧвӧл, кышномурт тӧро-а, воргорон тӧро-а. Да, да, никинэн ӧвӧл висъяно. Одӥг кыл шедьтӥд ке калыкен, чисто думаю, что калык тонэ валалоз, и тон соос пӧлы пырод ини полностью. И ужед но умой мыноз. А вот всё-таки тани кышномуртлы секыт дыр чурыт кариськыны. Вот кивалтӥсь улыку чурыт но кариськыны луэ, пиосмуртлы капчигес ӧвӧл-а тӥни та ласянь? Ну, сойзэ мон уг быгаты вераны, мон по натуре характере мынам тоже небытгес, мон, кызьы шуод, жалясь. Жалясьгес шуод, да, чурыт ӧвӧл мон, но, может, соин ик мон, мынам избирательёсы, адямиосы, общий язык мон чисто быгатӥсько шедьтыны. Конечно, всякий ведь адямиос луо, тӥни кызьы тӥ верады, курлало, чисто соослы угодить, ну, уд кары, но ми, главаос, угодить, конечно, никому не стараемся ведь. Ми лэсьтӥськом асьмелэсь ужмес, чтобы чисто калыклы мед умой луоз, ульчазы-а, корказы-а, кытысь ке юрттэт кулэ ке. Гуртын улыны мед потоз адямилэн, мылкыдыз мед луоз, да, гуртын улыны, гуртэ кыльыны. А тӥ ещё ведь спортсмен? Вань гурт шудонъёсы пыриськиськоды, тросаз вормиськоды, эшшо ветеранъёс пӧлын гурезьёстӥ бызьылонъя, мон тазьы ик вала, гурезьёстӥ бызьылонъя Удмуртилэн 11 пол чемпионэз луиськоды. Мон тани кутски бызьылыны тоже, школаын дышетскыкум ик тоже спортэз туж яратӥсько вал. А кыӵе гурезьёс, Эльбрусъёс асьмелэн ӧвӧл но, мар гурезьёстӥ тӥ бызьылӥськоды? Асьмелэн вань, Дэбесын туж умой гурезьёс. Вай гурезьтӥ бызьылӥськоды. Да, отӥ бызьылӥськом ми. Отын же даже чемпионат России, этап Кубка России ортчытыло, даже одӥг аре ветлӥм ми, отын чемпионат Европы лэсьтӥзы, ортчытӥзы, туж умой вал соку. Кыдёке затрата но ӧвӧл кароно, пожалуйста, рейтинг такой, чемпионат Европы. И тӥ пыриськиды отчы, а? Мон как личник бызи, асьмелэн Удмуртиысь командамы пыриськиз, да. Кызьы со гурезе, тубыса бызёно, гурезь улэ ӧвӧл васьконо ни-а? Васьконо, вот со же подразделяться каре: горный бег вверх-вниз, а вань горный бег вверх. Со, например, шуом, Чекерил, Нечкино, отын горный бег вверх можно лэсьтыны, а татын горный бег вверх-вниз Дэбесын каро. Ортчытъяло. Первый раз огнам потӥ, сэре пиналъёсты кутылыны кутски. Мон как бы по совместительству спортивной школаын ужай вал соку. И пиналъёсты но нуллӥ. Асьтэлэн пиосты бызьыло-а сьӧрады? Огез бадӟымын, со футболэн больше яратэ, а пичиез али второй классын, сое мон куасэ, это, султытӥсько. А нылашкады? Нылашка ходьбаен кутскиз вал но, дугдӥз ини со. А соиз куд быдӟа? Ну, соос быземын ини, пиналъёссы вань ини. А кузпалды гурезе бызьыкуды сьӧрады, уг бызьы сьӧрады? Уг, со, кытчы тон шуса? Со везде сьӧрам, да, ветлэ, тоже спортэз яратэ, со гиря мынам ӝутъя. Тоже сельские играосын ветлэ. Зэмос кышномурт. А кин кинэ озьы палад алятӥз? Яке тӥ ог-огдылы синмаськыкуды ик кыкнады ик спортсменъёс вал-а ни? Но кышное шуиз, куке бызьылӥ но, гирен нику но, пе, заниматься ӧй кариськы вал но. Сэре тӥни мон везде ведь соревнованиосты ветло, со тоже гуртын пукемез ӧз поты но, сьӧрам ветлыны кутскиз но, озьы. Гиря. Мар ке но кароно. Да. Зэмос кышномурт зэмос воргорон кариськиз ведь картэз вӧзын. Нош колхозын ужай вал шуиськоды тӥ, гуртэн кивалтыны кутскемлэсь азьло кин луыса ужады? Мон ужай бригадир, милям туж умой, усто колхозмы вал, Ленина. Ну, малы ке шуоно, что уродзэ ум верал, дыр, быриз колхозмы. Али со ӧвӧл ни, ну, со частично разделиться кариз, тӥни лучший Базилевских Пётр Ильич «Ниваын» али кивалтӥсь ужа, а милям Иргина вал но, со быриз. Жаль, сое вераса, туж жаль но. Ну, али тӥляд чапак мылкыдды ук выльысь кызьы ке но улон сётыны, шокчыны со. Да, мынам туж мон возёсэз тани берыктыны шуод-а, мар-а, ну, не соизэ ни, мукет кыӵе ке но возёс кылдытыны. Да, мон тани ми ужаськом туж, со музъемъёсты оформиттӥм ми часть, кин личный, кин тани муниципалитет карком-а ведь, чтобы невостребованный медаз соос кыле. И тани правительстве но ветлӥ ини кык пол, думаю, что ещё ветлоно, всё равно ведь юрттэт, думаю, что сётозы. Тӥни Вавожын асьмелэн зол колхозъёс, отчы звонить карылӥ Красильниковлы, со же ведь тоже лыжник, спортэз но яратэ. Может, отысь мар ке татчы филиал, шуко, мар ке со усьтэ милемлы. Ужасьёс вань на, пока музъемъёс чисто зарасти ӧз каре. Олег Викторович, тӥ усто кивалтӥсь сяна, спортсмен сяна эшшо атай-огай, котькуд атай азе сыӵе ужпум султэ, уката пиосты будэтӥсь атай азе, ведь кызьы соосты зэмос адямиен, зэмос воргоронэн будэтыны. Вот кызьы тӥ атай сямен будэтӥды соосты, кыӵе ке куронъёс? Вань-а вообще кыӵе ке рецепт? Рецепт, тӥляд кыӵе рецептты, о? Ну, рецепт, тани шуод, особый, наверно, ӧвӧл. Атай со всегда должен атаен луыны, тани пиосмурт ке, со пияш должен чисто умойзэ атаезлэсь, да, адӟем карыса, чисто кутыны. Вот пичи пиелы мон всегда шуко: дышетскемез уг поты, дышетскемез уг поты. Медад быгаты дышетскыны, надо, лыдӟиськом, гожъяськыны быгатэ, но мед, мон солы каждый раз шуко: лу умой адямиен, калыклы юртты, и чисто тынад луоз умой. Вот со, сыӵе принципен, но всё равно дышетском, тани витез но, ньылез но вань, кыкез но, конечно, потылэ, дневнике но гожъяло. А вот гурт котырын ужъёсты быдэсъя кудӥз, со пичизэ жаляса возиськоды яке бордады кариськоды маке но? Уг, всегда бордам. А асьтэлэн атайды озьы ик тӥ понна адӟем карымон вал-а, о? Да, озьы можно шуыны, со туж скромный вал, тихонький аж вот. И вот всегда мон сое запомнить, то, что скромный, ноку но со вӧсь но милемды ӧз карылы. Ми вить пиналъёссы вал соослэн, мон последниез. Ноку но, чтобы, кызьы шуод, лек куаретыны, да, вот. Анай да ведь мамамы-то, соиз-то побойче шуод вал, соиз куаретъяз, но атаймы ноку но, чтобы кизэ ӝутыны. Вот тросаз удмурт семьяосын зэм но валтӥсь ролез-а, мар-а шуом, ведь вылаз басьтэ нылкышногес. И веран но вань, зэмос воргоронэз пе зэмос кышномурт лэсьтэ. Тӥ кызьы учкиськоды со веран шоры но, со югдур шоры но, шонер-а со, зэм но-а кышномурт нырысетӥ интые потыны кулэ? Ну, наверное, тоже татын мнениез пӧртэмесь. Пӧртэмесь, да. Вань ведь пиос тоже лябытэсь, со ведь чисто тани вань кышномуртъёс, которые чисто на свои плечи, да, чисто басьто, и со мон соосты, со пиосмуртъёсты, вот кышномуртъёсты не поддерживаю. Потому что со пиосмуртъёс, как уже номыр но соос уз лэсьтэ, соос уг быгато ни лэсьтыны номыр но даже, потому что со, учкы ай, азьло тоже вал, пу билет кароно вал, соос даже пу билет доры мыныны кисрало ини, калыке путыны, соос весь деревнясы улэмын, ну, мар вералод, юо, зӥбемын, да, да, зӥбемын. Вот и кышномурт чисто озьы кутэ, и мон со воргоронъёсты мыным просто жаль потэ. Ой, соин ик кулэ дыр кышномурт воргоронлы кыл кутыны луонлык мед сётоз, а? Ассэ возьматыны, ассэ усьтыны, атай сямен но, карт сямен но ведь. Обязательно, да. Ну, нылпиосты будэтонын тани тае но юаме потэ, кыӵе инты басьтыны кулэ атай зэмос воргоронэз будэтонын, но кыӵе инты анай, кызьы ассэ возьыны кулэ анай пиеныз, кызьы атай. Кудӥз чурыт луыны кулэ, кудӥз небыт, небыт яра вазьыны пиослы. Ну, думаю, что тоже яра, вот каждый личный подход кулэ ведь. Ми, например, кышноеным тоже ведь всякий учыръёс луыло. Если кышное, например, со пичи пимес тоже дышетэ ке, мон уже учкисько со стороны, сэре верасько, что вот Ну, пияш-ачиз но вераськыны, что сое озьы кулэ вал карыны. Кин ке всё равно должен уступить, или пиосмурт, или кышномурт, ведь. Что вот мнение ми, ну, общий-то у нас, милям уга со воспитание, да, одӥг, умой мед пияшъёс, мед нылъёс потозы семьяысь. Чтобы умой вот, кин ке но должен, думаю, умой вот каллен, каллен подойти каркод, озьы вот верано вал, ӧвӧл кеськоно вал, например, индылыса верано. Но со кусыпъёсты пинал азьын кулэ ӧвӧл, ӧвӧл, ну, ни в коем разе. Со даже вот, со же туж шӧдо, со кылэ, со пиналъёс даже лекгес куаретӥськод ке, пинал шӧдэ ини: папа, на маму зачем тогда громко, нельзя. Тани шуо куд-огъёсыз, пиналъёсты воргор пияшез ӟыгыръяса, чупаса, нуныяса ӧвӧл будэтоно. Кызьы тӥ учкиськоды со шоры? А то со зэмос. Соглаш уг луы мон соосын. Со обязательно кулэ, ми тани тоже туж яратӥськом со пичи пимес, со милемдыз тоже яратэ. Ну, бадӟымзэ но яратӥды, дыр, озьы яратыса будэтӥды. Чисто, конечно, чисто, али милям пичиез, да, сьӧр дорамы улэ ке, дак, конечно, и кызьы шуо, на расстоянии держать кароно, ведь возёно, чтобы со кылзӥсь мед луоз, конечно, да. Соиз чисто вань милям, ми яратоно но, туж яратӥськом. Со ведь тоже милемдыз чупатэк со уг выды ни, или выдэ ке, а поцелуйчики, султэ но чупа опять, да. Вот обязательно со должен луыны. Вешаны, чупаны. Да. А вот ещё тани, зэмос воргорон шуо, со пе, ну, атыкай музъемез утись вал-а. Мон ини, одно-а армиын служить кароно зэмос воргорон луон понна? Ну, мон малпанъя, да, потому что тани ми аресъёсы ведь чисто армие мынӥськом вал ведь али, ну, если здоровье позволить каре, конечно, служить кароно. Али ведь асьмелэн пинал пиослэн здоровьезы ӧвӧл да мар да, вот ми аръёсы ведь армиед ке мын, тон не пияш уже, да. И обидно, обидно потэ. Али наоборот, али наоборот, пегӟо армилэсь, малы ке солы. Мон малпасько, что служить карыны пиослы всё равно кулэ. Отын тани ар, конечно, али со ӧжыт, кык ар более-менее нормально возмужать чисто кароно, чисто ведь тани кудъёсыз мамаоссы дорысь, атайоссы дорысь кошкемын, дак номыр но уг быгато, особенно городъёс вал. А армиын со же чисто отын дышетоно, дышето вуриськыны но, сузяськыны но, стирать карыны но, сиён но пӧраны да, пол но миськыны. Мар сӥзьысалды зэмос воргоронъёслы зэмос воргоронлэсь? Ну, воргоронъёслы сӥзьысал, мед весяк луозы зэмос воргоронъёсын, чтобы семьяссэс мед утьыны быгатозы чисто. Ӟучен вераса, чтобы асьмелэн семьясмы, как за каменной стеной, ми сьӧрын мед луозы. Да, ми сьӧрын мед луозы. Туж бадӟым тау лэ. Туж бадӟым тау, юн тазалык тӥледлы. Сяськая гуртысь пумилем пу, потэ разливка егитъёсты, вайёсыз каллен ветлӥськыку, эшаля сяська пуриосты, вайёсыз каллен ветлӥськыку, эшаля сяська пуриосты. Ой, шулдыр таӵе вакыт гуртын, пуриське сюлэм гажан доры, оскисько, тырмоз ай чиданмы, армиысь вуо мон тон доры. Ымнырыз веша ческыт омыр, кылӥське жингыр кырӟан куара, мылкыдэз вуттэ инвис доры. Ышемын мӧзмон таӵе дыръя, мылкыдэз вуттэ инвис доры. Дышемын мӧзмон таӵе дыръя. Ой, шулдыр таӵе вакыт гуртын, куриськись сюлэм гажан доры. Оскисько, тырмоз-а чиданмы, армиысь вуо мон тон доры. Ой, шулдыр таӵе вакыт гуртын, куриськись сюлэм гажан доры. Оскисько, тырмоз-а чиданмы, армиысь вуо мон тон доры. Вож куаръёс шильыр вазё пумен, со гинэ туртто арган гурез. Егитъёс шулдыр пуко дэмен, ушъяса чебер сяська дырез. Егитъёс шулдыр пуко дэмен, ушъяса чебер сяська дырез. Ой, шулдыр таӵе вакыт гуртын, куриськись сюлэм гажан доры. Оскисько, тырмоз-а чиданмы, армиысь вуо мон тон доры. Ой, шулдыр таӵе вакыт гуртын, куриськись сюлэм гажан доры. Оскисько, тырмоз-а чиданмы, армиысь вуо мон тон доры. Ой, шулдыр таӵе вакыт гуртын, куриськись сюлэм гажан доры. Оскисько, тырмоз-а чиданмы, армиысь вуо мон тон доры. Оскисько, тырмоз-а чиданмы, армиысь вуо мон тон доры. Зэмос воргорон луон понна трос ик кулэ ӧвӧл кадь. Улонэз яратыны но адямиез яратыны. Соку Инмарен сётэм вань ӟеч сямъёсты ужаны кутскозы. Соин ик эн утчалэ зэмос воргоронъёсты книгаосысь но киноысь. Соос асьме вӧзын. Тани передачамы туннэ йылпумъяське. Ӟеч луэ.